Panas banget nih hari ini, penter banget lagi, udah berapa hari ini nggak hujan-hujan. Mau sekali hujan, rumah pada rajag. Bingung banget ini. Kom, Kom, Ya, bikin gua kopi. Iya, bentar. Ngantuk banget nih mata. Ngopi melulu punya laki, udah sehari berapa kali. Nih kopinya. Pakai mangkok, gelas mana? Gelasnya pecah sama anak lu, Bang. Anak lu Anak. bangor banget. Anak lu, bukan anak gue. Ya anak berdua lah. Ya, gue kagak sengaja lu bikin. Masih ngajak gimana lu? Nih udah nggak ada gelas. Ya udah nggak ada. Lu kokop aja lah, kalau nggak usah pakai mangkok. Lu kokop aja pakai teko-teko. Begini? Iya. Singit. Mau sengit? Siapa singit? Lu. Ya anak lu sekarang mana tuh? Udah mecahin piring, pecahin gelas, nggak ada, kabur tuh anak lu. Gue bingung nih. Lu ngidam Apa? apaan sih punya anak begitu? Nggak tahu, gue juga bingung, Bang. Ya anak lu tuh kemana dari pagi sampai sore gini belum pulang juga. Tahu udah makan, tak belum tuh anak, Bang, Bang. Ya, bodo amat, piring kagak. Bocah bangor begitu, kayak emaknya juga. Ya Bingung gue. lu nya tadinya ngajarin kayak gimana sih, Bang? Siapa ngajarin sih? Ya udah lu Kan sekarang deket sama lu. Ya udah sekarang lu cari tuh bocah. Lu tanya udah makan apa belum tuh bocah, Bang, dari pagi sampai sore belum juga. Nyusahin Udah lah. banget tuh anak. Ya udah lu cari lah sana. Iya. Bel Iya banget iya tuh mama. aja, jalan udah langsung sono. Bel banget ya orang. Kita istirahat dulu, capek dari tadi muter-muter mulu. Iya. Keliling-keliling, masuk kampung, keluar kampung. Duduk deh. Dasar lurah tuh nggak bener, gua capek gua sama dia tuh. Iya. Kerja aja manis. Kemarin ngasih duit 100.000. Tak balik 200. Lurah emang erok, betul-betul erok. Ada pemilihan baru lagi. Gua mau ganti tuh. Udah kita lengserin aja tuh lurah. Iya. Ini gaji kita nih. Bulan ini belum dibayar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sip. Lu lihat anak lu nggak? Siapa anaknya? Ini anaknya kenal. Bopor. Oh, si Bangor. Emang Bangor? Ih, Gimana? gua lihat tadi Gimana? dia main di sawah no. Macam-macam. Sawah orang. Ya Allah, tuh anak. Bikin rese lagi, rese lagi urusan ini, banyak urusan lagi ini. Gua nggak tahu tuh kasih makan apa anak itu. Gimana dia? Bandelnya kelewatan. Katanya tadi di sono, Om. Terus, terus ya? Dia punya badan bisa aja. Kita berdua nyari, Mas. Ada duitnya nggak? Elah, lu sama warga sendiri pakai duit. Eh, Kong, nih tahun 2000 nih. 2000 2000. Semua pakai duit. Lu kesambet ya ngomong begitu. Lu yang benar semua lu. Iya, kudu gitu langkong. Soalnya kan kita jalan tuh capek, haus. Itu. Kayak banget lu. Iya, main enak-enakan aja nih orang lu suruh-suruh. Tahu kita capek apa ya? Bentar. Apaan tuh? Pinjam lidah lu. Banyak duitnya ya? Iya, ada. Banyak banget. Eh, Segini. Mana cukup? Iya. 2.000. Makan apa kita? Lu nggak usah makan, lu pegang aja, lu cuci, lu fotokopi banyak. Buset, singkong nggak perasaan banget nih sama kita. Kong, kasihan nih kita, Kong, nih Buat noceng aja nih, buat apaan nih Kong noceng? Kong? Ah, Yang merah. yang merah. Capek gitu. Nih, dah. Noceng Lu udah cari, ntar kalau ketemu gua tambahin. Dah, pokoknya gua nggak mau tahu. Sekarang lu cari, ketemu gua tambahin. Gua anterin ke rumah. Udah janji Kong Oh ya. gitu ya. Gua janji, masih banyak duit gua di rumah. Ya, sip, Janji ya. Eh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pegang janji Kong. Mau gua cari kemana lagi tuh bocah? Buset dah. Waalaikumsalam. Sip. Mau lihat nggak lo? Anak bocah di Bangor, Gopur namanya. Ada apa? Harapannya mungkin. Iya benar. Lah, kagak ngeliat apa muka gua lagi kesel begini? Itu bocah. Ada apa Pak Itu bocah nimbukin genteng gue, kaca gue sampai pecah. Bangor banget tuh bocah ya. Berarti tadi anak engkong tadi Ya, tuh. Kong itu emang bangor. Engkongnya gua lagi nyari. Bisa nggak lo bantu gue cari tuh bocah? Aman, Pak De. Semua bisa diatur mah. Cuma dipulusin kan? Ya itu dia. Gampang itu. Berapa yang lo mau? Nih, Kayaknya. nih gua kasih. Yang penting tuh bocah. Bisa lo dapetin dan lo serahin ke gue. Bisa? Siap Pak De, siap Pak De. Bisa ya? Siap, iya. Siap Pak De. Oke ya. Kalau dapat, gue tunggu di rumah. Iya, Oke deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nah, ini baru mantep. Ini dia yang gue demen nih. Ya tadi apaan tuh? Itu medit, biasa singkong. Duit 7.000. Beli kuaci pun nggak cukup. Ya iya. Kita nggak percaya denger dia deh. Gitu, dengerin dia aja tadi tuh. Ya udah, pokoknya kita berangkat dah, kita beresin. Ayo, let's go. Ayo let's go. Cing ah. Set, susah amat sih keluarnya nih kencing. Keluar ngapa? Ah, lega. Nah lagi kau mau cari tuh bocah. Bapak dia tuh. Kacau. Gimana ya? Eh, bocah, jangan lari lu. Woi, siapa lu? Mbak, bangun Mbak. Mbak, bangun Mbak. Kenapa? Lo ajar itu bocah. Kagak bisa lo ajar. Bapak moyang yang gua ajar. Kurang ajar, lu berani sama gue? Kenapa? Emang gua takut sama lo? Kurang ajar lu. Mbak, wah udah Mbak. Mbak, udah Mbak. Mbak. Itu dia tuh. Ya itu dia tuh Pak dia tuh amang kong berantem. Iya kesana. Ayo cepet cepet cepet. Ayo ayo. Lo ngapain ikut-ikutan lo? Apa-apaan nih? Malah lu yang berantem nih. Udah. Gua salah orang. Ada-ada aja nih. Hansip, jangan pada ikut campur lo. Ini urusan gua masih Maruk. Pergi lo semua. Nah, ini susah. Ambil urusan. Ya udah. Jadi kita Mana nih anak buah nih? Udah siang gini, belum pada datang lagi dah. Gaji aja mau besar. Pening kepala gua nih. Dani lagi nih. Mana tuh orang tuh? Kalau datang gua damprat nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ini orang nih. Kenapa lu langsung gitu? Ada yang berantem. Susah bener ngomong sama lo dah. Mana orang itu? Tuh, pada berantem tuh. Oh iya nih, waduh. Ah, kurang bahaya nih orang. Ore bapak, terus bapak, bapak berantem. Bapak berantem. Pada berantem lu apa-apa nih? Ini dia nih dari tadi nih. Lu lihat gue sebagai lurah dong di sini. Pak Lurah. Lurah bro, lu udah pada tua tau nggak? Kita udah capek nggak tahu. Makanya ada apa nih? Sebenarnya ada apa? Sampai bonyok mungkin. Lu bonyok muka lu deh. Ini anak saya Ah, kenapa tuh? dikejar-kejar. Ah, Ya kan dia anak kecil nggak ya salah masalahnya apa? Iya, Ah. Pak Lurah, mau cain kacang genteng aja, Pak. Oh gitu. Tadi lapornya gitu Pak Lurah sama kita singkong. Tuh Pak De ngomong juga sama kita gitu. Ya itu sih masalah kecil. Lu gue bilangin Pak De. Kita udah pada tua nih. Lu punya anak deh, lu umurusin deh, lu ini apa nasihatin tuh anak lo. Lu juga, ya, Ya, Pak Lurah. jangan sampai berantem nih. Masalahnya kecil, lu bilang aja minta ganti apa kek. Iya, Pak Lurah. Ah, susah pada lu warga di sini. Kita sama-sama deh, kita rukun. Kompor nih Pak Lurah, kompor. Kompor apa tuh? Iya, ini singkong nih kompor nih. Nah, emang dari dulu gue tahu. Ya udah deh, kita apa yang udah deh. Ya. Per hari ini, deh udah lah salaman deh pada deh. Ya. Ya udah kong. Deh, damai ya. Baik, dah. Damai damai. Iya benar. Kong sih. Gitu lu pada lo. Lu bocah, lu salim nih sama Pak Minta De maaf nih. lu. Minta Salim maaf. sama nggak pada. Lu minta maaf lu. Berantem aja ente. Nah, kalau gini kan enak ya kan? Iya. Nah, ini baru warga yang baik ya. Ya udah. Ya Pada ngopi di rumah gue deh. Ayo, ayo, ayo. Kita ngopi deh. Ayo, ayo, ayo. Ya udah.